obat dengan deheda sate mo aiko karama diyo di mayo kini karama badan tentang jadi manyo baca juga madanga pantun tadi sana Rasulullah dalam hati sedih di dalam kira-kiranya tapi sementara pun baca dia karena masuk air dan limau sebenarnya tolong materi kesatuan tadi boleh alami jangan beda cuma dengar karena lalai dan laya bakat todau jangan wea sabananyo vitamin apa daun jangan makan wea jiko obat dan udah sate mo aiko karama dan dinyo wea alangan jadi karama badan dengan leheda di malah di manyo ailang abarenda jarilah disusun sabar letun du aneda oya joka palo kalau ada jangan beko majura ulang pantun jalehela jaleh dau jangan tambah balanjo karama badan deh ini malayong ini terpasu dau jangan deh dawa tambah balanjo oi deh daujang oi nalabakanda bagurawa lalai aisamallah kodagu jangan diam di apa anak kasemo semo daujang katurunan kita oi karamba dande lago badande naralai kasemo semo daujang katurunan kita sado obakan ndak ada janganlah didendangkan oi nana bagurau lalai ndak kalamu haji kok ada ujang indah amalawan di Tanjung Bingku ada ujang ado ubeyo karamba dande lago badande hari lalaru ilalai oi malam maju oi nana bakanda kuliah bakanda minta lagu daujang oi nana taraso kolai daujang sadang mati pajak kami badu olai sadang marando karamba dande lago badande nalalai hari lalarui oi malam maju awila lah pandang pulau lebih kuasa kita berbeda kok pandang berbeda dia kan kita seorang dia kan dari Udali atau Abang Ali atau beda ya di dalam lagu kata lali begitu lagu atau anak balai di dalam lagu anak balai turun sampai ke Jermudi hanya menyampaikannya untuk bersama pilihanku pulang menambang hari sanju indah menegang cahaya lampu sadang banguno pada bulu aku kecil Abang Ali saya menegang cahaya lampu sadang banguno pada bulu paham dari kanan yang tertentu lagunya